tampi tak ngaihsun in ah pau mengmeng khol lo hi ve. Sia Sawm Thang kamtang tak ei cih pen kisa khol lo hi ve mah tawh. Om hi cia. Pau mengmeng lo, a pau dih tak ciangin ah thu tampi tak ngaihsun sa ka hi ve. Pau mengmeng het lo, theologian mahmah sa ka hi ve. Pastor ding a pen a muk a kam kikem mahmah lel hi ve. Tua khit ciangin ah kiniamkhiat sa ka hi ve. Khatvei bang hun zang in ah, chairman te in ah, tu in ah church pastor siapa in ah hun zang ding ahih manin ah, mipi khutbetna tawh muang ni la, siapa in khawl a cih mateng khutbeng ding hi hang ci in ah, khutbeng ziahziah, khutbeng ziahziah. Gam nihna om lai bang Pasian nasemte bang amau bel, mipi a setsuahna hang in ah, beng lai, beng lai, beng lai ci in ah, beng saksak saksak hi maw. I siapa bang pen bel sawt bek ding hong an na lo hi ding hi ve. Hong kahto mengmeng in ah, lunglai, khia vo, khia vo, i pahtawi Topa minthanna ngah ta hen ci se ve. A sam pen Sia Sawm Thang khutbetna tawh kimuak in ah, hong an na lo a, pawlpi mite sawt beng le gim lo kha ding na hih manin ah, khawl ta vo, khawl ta vo, i pahtawi Topa na minthanna ngah ta hen hi lele.